Eh, sì. Caro mio, bisogna contentarse de l'onesto, se no te perde el manego e anca el sesto, dixe i veci. Cosa sito drio far? Ecolo qua, l'è rivà lu, eh. Bea vita, come xea? Sito drio sugar a posateria? Sì, sì, Ceo, sì. Manco mal, va, atu finìo i cicheti? I cicheti? No, ghe n'è ancora par quea, ghe n'ò ancora, sì. D'altronde, varda, doparo tuto el dì, tra bacalà, poentina, cosa xe, folpeti. I folpi, atu, spere che te abia finìo i folpi, spere. Perché? Cosa atu da dir? Ghe n'atu ancora? No, i go proprio finì, varda ti. Vedo, manco mal. Ansi, a dirtea tuta, a ghe ne sarie rivà uno qua, beo fresco, proprio deso. Un bel folpo, sì. No, no, varda. Vuto che o taie a toche e o mete su a tarina? Mi folpi, ieri ò magnà l'ultimo e par un toco, varda, basta. Perché ora? Fin a sera el me vegnea su. E dove gatu magnà? Qua, qua da mi. Da ti l'ò magnà. Fin a sera che el tornava su, te digo la verità, xe stata dura, xe stata. Ma scolta qua, ma mi, me par che la gente no se ga mai lamentà, i è sempre stai tuti contenti, sempre parece tuti, i è sempre stati boni i to folpi. Ma ieri el me vegnea su. Ma io no so, avarò sbalià qualcosa, cosa che go meso? Masa aio, forse? No, no, l'aio iera giusto, l'aio ndava ben. L'aio iera giusto. L'aio ndava ben, l'aio, l'aio. Eco, savemi, eco, eco. Presemolo, go meso masa presemolo. No, el presemolo iera bon, a posto come quantitativo, ma el folpo me vegnea su, va ben. Te vegnea su el folpo? Eco, mi continuavo a mandar, ma lu me vegnea su fin a sera. Ma santo Dio, scolta qua, ormai son drio chiudar el locale, eh. Che no tiremo note. Cos'era el problema? Iereo tristo, iereo vecio, cosa... Ma no, iera, ma no iera fresco, el iera vivo ancora! El iera vivo quel folpo là, no? Che mi forsa, fin che a un certo punto si è stancato, e l'ho mandato e si è messo a riposo. E ti te vol vegner a contarme che te ga parà su un folpo vivo a casa mia? Ah, sì, parla pian. Parla pian che... Perché ora? Che no te o svegli, fa na carità, che l'è guera impinzà ancora.